Loupina Pathen chang hen lang. Chanphah lou ding, adih in hiche insunga ka u Len hi nivei thikhel ahitan, khatvei well a ahin, hailouvin apudoh uvin. Kidang tah ahi, Pathen in adamsah, abana BP stroke ahin. Pathen in tuni nikho hi kopkima amusah nom jeh a adamsah hinte ti kageldoh in, avel vel in loupina Pathen kapen ahi. Kei hi introduction hin bol ing katin, phat chu kinoh tan jongle, kavet le kanu le kapa te ho thusim, ipi ham, insung thusim sei ding jong aum tapon, adam ho jong hung jou talou, adam lou ngen ahitan. Hijeh chun themcha khat kaseidoh nom in, ka u Seikholen hi. Keiho hi kanu, kapa min Jamjatong Patong ahin, kanu min Nemkhohat Boinu ahin. Amanin u cha sagi, cha sagi ahin lhonin, numei thum kahiuvin pasal li ahin. Numei lah a alenpen nu hi gamla tah a um tan, USA a. Anina pa ka u Hemkhopao hi, alenpen chu Nengboi ahin, ka u Hemkhopao hi BP stroke in ama jong ana bei tan, aji acha Bhopal langa aumin tunin ahung thei pon. Athumna chu ka u Seikholen hi ahin, ama in neipa ahitan. Alina kei kahung hin ama noi chet a. Chijeh a chu kei hi alenpen tabanga kahung um ahitan, adang se kanaote ngen ahin. Hiche lah a hin ka u te, ucha sagi lah a hin, akingailut chu mana um jin. Keini hi ka u toh kei hi achom beh a hi kakingailut hon ahin na. Ka inkote jousen jong ahen. Kalungset dan dan chu ama hi aneo a pat in kanu Bem Bethany nun acha ana kisim jin. Ama koma ana um in class 10 jouvin Molnom in a kahung cheng khom uvin. Kaneo lai u chun ka u tahtah hi lam jong kana het lou. Hichan geiya chu nu le pa angsunga, kanu le kapa nasei jin, nu le pa angsunga khanglen lou ahin. Ahinkho hi lungset um tah ahin. Chuchu kingailut jal a ahin kanu te ho. Ahung class 10 jouvin in a ahung um in, khatvei hi oja pang dingin Saikul langa aloipa Seilal toh ache lhon in ahile. Ache lhon ni, ajingkah in tapkong kineina lai hin, tapkong a an kahon in, an jong kahon thei tapon, kalhi a, chuti vat in ama kangai val in ka u. Kachuti lhi so le kanu teni hung mudoh in kajah jong acha thim in, nungah pan pan kihi tan. Sut ni lhum in kakap in apul kadouvin, athi tabang in kabol liuvin, hichan geiya chu ka u te kanaote dang ngai lheh jong lang ama keini hi gulcha tabanga dongma kanei hon jongle insunga kahoulim jing hon na. Kingailut chu mong mong kana hi hon in. Ahivangin umkhom phat hi alhom in. Ji ahin nei in, in a akilom in. Ji nei jou chomkhat in Bethany a kanu neo in oja pang ding ani lhon a apoh phei hon. Khovah pat a thingkangphai kapa ten hilanga apoh phei kit. Ana keiho toh umkhom vinge tia kiphatsah ahiuvin kanu te kapa te. Hiti chun thamkhah theilou, meikhah theilou tabang in aum in. Hilai a hin Pathen goupeh chate, jite toh inchen nomtah asem uvin. Agamla jeh in kakivil jou pouvin, ahivang thei top su chun ahung kivil jin. Chulai a hin, ama hinkho a hi nivei thikhel ahin, ahivanga Pathen in, Pakai Jesu athoukit tai kiti tobang ama hi athoukit tai kana ti jiu ahin. Hichan a Pathen in alungset mihem ahin. Tuhin aloi agol bangin chat jou hih hen lang lhai jou hih jongle insunga in ngah beh a ana pan thei hi loupi kasan. Hiche a BP stroke lai chun akeng akhot jeng, akeng hi alang nia jong jeng kijong lele ahin. Kei koma quarter a, Tuibung quarter a, ken jong chomkhat lhani ha kaumpi in. Chulai tah chun kidang tah in, songa mi janthei khat ahung kithang in. Hapta khat ahi nalai e, athah nalai in, a power ahat nalai e, atiuvin. Kapouvin kalhailut piu le. Akidang, akidang, akeng lam an jot thei chu o. Ama jong ha kabon uva, hallelujah kasap uva, kapen uva. Ka u hi bangse ka so Pathen, hiche ni chu kidang momo kasan tuni chan in, lam an jot doh in. Akhut lang vang chu hithei momo talouvin tuni chan in, akipoh dan tan, alunggel a ngaitona ho jong amang in hijongle Pathen in memory hoitah in na an nungpeh kit in, ahinkho hi tijat umtah, lungset umtah ahin. Kipana sangtah kanei in, Pathen chunga. Ahile hiche chun kapu Jamkhomang ho jong damlou a ve in ahung uvin kei hin tulai lum ji a an jong kipeh tho ji. Pha khat in, tit pha khat in avop kit a pum chang kei a. Ka kap pipi jing sun le jan a. Pathen koma ka tao a, ka kap pipi jing in ama jong jan khat chu eimu ham kati le, ana kap in la khat asa in. Ala ka hai tan English la khat asa khu va kei in ati tha ho kikhu din. Ka pu Mang ho hung pe hin kei in. Ka ve jou hin ka vet lal thu chu ka sei in. Ajun a e be hi buh doh thei ding in dam doh le ka ti a ka ti le ahung lunghang in. Ho masa a val a hin na. Ama chun dam thil sat ding nom hin hijong le adam theng jou lou ding jeh a chu chi be chu hi le ka na ti le. Tunin ka un ka sei khel. Ama damna ding a lhom ka sa, a percentage chu a lhom behseh a ka na sei kha hijong le i ngaidam in tin. Hiche sang a kei gel sang a hoi jo Pathen in, apui in houin jong a kai thei in na. Hichan a hin pui Pathen in avel vel in, tuni hin seidoh lou ding ka nom poi in achunga Pathen natohna hi. Chuchu ama chunga ka hin sei hin tin, ka nu le ka pan chapa li anei in, mou li anei hon in. Mou li lah a chun, ka nu le ka pa hin moute jouse, amani um tapon a, moute jouse hi akineppi soh kei alam alam a. Hiche jouse lah a chun akineppi pen chu Deborah nu hi ahi. Alungthim jouse hon, angahna hon. Adeh deh a ka nu in ichan a akisonpi a, ichan a akineppi ham. Asei in, Dingboi in. Inu in, henu in, ka u alen pen pa cha hi, ka u hapta ni ahi a, ka u bei ahin naosen ahi a. Henu in, Tongminlun hi ipomsah e ati chu, an dom in ka phei chunga an koi e, ipomsah e ati. That means, ka nun akisonpi dan chu na, insung mopohna jouse hi, ka u nu la gamla tah a um ahi tah jeh hin, ama abana hi jeh in, amani chunga hi ka nu le ka pan kinepna lentah ana nei hon, hiche mang chu tunin ka geldoh thah kit in. Hijeh chun nanaote jouse jong hin henu le hepan na kineppi bangin keihon jong ka kineppi jing uve ti chu tuni in avel in ka hin phongdoh nom in ahi. Ka nu lungletna khat chu. Cha, Deborah hi ahung peng in, ka nu min lou ding ahin, Nemkhohat ahin ka nu. Hat a kipan ding ahi vang ka nun hitin asei. Adei a, adei ahin amin chu, atunu min sah ding chu thanom. Ahivangin a second thought a chun hiva api toh, api hi api ahi. Akingailutna diu umkhom u ahin api apun, angailutna din atin, api min asah in, Lhingneithem api na kisah in na, Deborah hi Lhingneithem ahin. Abanin amin khat chu alhaso tan, khat ahung peng kit in, Kimnou hi ahung peng in ahile, chujong chu, hiche beh chu, mi gilou ahilou le, ama angbong kikhut hile, ama min hiche beh ati ding ahin. Ahivangin Bethany a ka nu neo, ajeh chu ka u, apa hi ka nu bem, ka nu hat hoi in. Aneo a pat an kisin ahi jeh chun, aneo nu hi ka nu hat hoi api kit ahi. Khatcha chang talou hin ka nu. Tun ka nung gel le kisih mei thei in ti khatcha min um tapon. Ahivangin ahung phal dan na. Angailutna, ama sanga anaote ahilou le, ka u teni khankho ding agel a, akingailut diu, relationship asem diu, ahoi ding adei jeh a ana pe ahin, hat hoi hoi siam Kim, Kimnou ahin. Hijeh a chu Nemkhohat, ka nu min khatcha, ana lo lou e ta, chuchu ka nun kiphal tah a ana pe lou ahin na. Chutoh chun ka seidoh nom in, adap toh phat hung kino ta, tamtah chu sei ding ka nei e, ahivangin, a last a ka sei nom chu ka nun, amoute lah a kineppi pen ahi dungjuiyin Pathen he, anungah lai a chu scooter a lhei ji chu o, pasal tabang a hin a min fel momo hi chu amel la hoi. scooter a lhai jing chu kanu hin, kanu le kapa hin, adeh a kanu na ha sei. Ka keng nung, ka ban thadom ding, ka keng nung, ka khut nung, ka keng nung jui ding. Ima jousea, lekha langa jong, Pathen thu langa jong, sun pen a anei dungjuiyin, in loupi tah na aji dammo ta jongle aman hichan alhut hi. Tuni hin pachatna sangtah kahin pe nom kit in ahi. Hiche dungjui chun tua amani jaolou a adang se alen ho la um talou ahi jeh in alen, aneo lah a alen pen kahung hi jeh in, kei in jong tuni hin, Pathen loupina aphondoh hon a, chuphat le hichan a kum 30 kei kaji um talou ahin, aji um nalai hon anniversary ho Pathen loupina hitia aphondoh u hi ka support mama jengin, tunia hung hon jong hiche hi da pou hitin, bol teitei ute maicham khat na, nukop kima hin hi itia, iti chan kihi dem kihelou ahi jeh in. Tunia hiche tabang hin geldoh kanao Deborah Lingneithem khatvei langa hung ding ta din lang. Chachan in, nanu le napa chunga na natoh pachatna kahin peuvin, chuchu, akun hin tin. Kimnou a hi Golden Jubilee aman a sponsor Len vian ten. Ama jong pe ding hin tin. Abanin, Henry, kachapa jong hung doh hen lang, api le apu, pon khat hung silpeh hon le. Keiho jong khat hung lou, kakim hih uvin jongle hung thei sunsun. Kabol thei sun hung hin tin. Lim in kap vale. Kei hi aba conduct na, semi conduct kan bol ding. Abana kei noiya mangcha ama jong aum tapon, pasal li lah a ni um talou, ni um ahin. Wait, wait, next by next. Mangcha family a kon, achom chom a kan hung kigon u hi na. Kei noiya pa chate ni ahin, anunga nu hi, aji neidoh ahitan ama hin, apute, ama hi family chom a in sim diu ham kha hung hin tin. Abana dingin, Lhingbem te inko, hung kigol phei vo, hung doh phei phei vo, phat um tapoi. Insung na hung kigong dan kahiuvin kabol thei sunsun u. Lim kikap le. Abana, kei noiya pa chate ahin, kei, mangcha noiya Lhingbem chi hi, numei lah a neo pen ahin, ama family hi e. Abana aneo pen Hemlal Jetson. Uchala aneo pen Hemlal Jetson le achapa. Chitu, chitu. Kong di chu, chitu. Kong, kong kan ji di chu. Mi ni se se kap la khan nan man si. Amani hin hiche Jubilee ding hi jania chu Moreh a langa pat a dal hon ahi e. Pasal ni adam sun chu amani hi ahitai. Tun kanu neo chate Jaminthang, Jaminthang le aji hin tin adang koi koi Nenem, kapu chate ho, kanaote jouse, adang ho jong akigou houlim ding na umlou va le, aban ban in hin pe jing jing na. Ipi? Kichai ding tai. Next. Amani chu kanu neocha te hin, chu kapu Doctor Boy chate hi tua abana ho hi. Lulun ten nabol u tam, Bethany ten, amahon advance jam tan.